وتزيد الصدقة، ويزيد الرباط. Ad yuɣal d la famille, ad ikcem. Axaṭer ma yekcem ar ɣur-s, ad yaf tameṭṭut-is. Ad truḥ s axxam-is, Ṛṛasul ma d-yas s axxam n Abi Bakr, d tameṭṭut-is ay yaf dinna. Yeɛni, ad tuɣal d yiwet n la famille, yeɛni. D laṣḥab mliḥ, mliḥ, mliḥ. Yeqqim-d ad uɣalen d la famille. Wagi ijtimaɛi. Am kečč tura tesɛiḍ yiwen d ameddakel-ik mliḥ, mliḥ, mliḥ. Merra, merra ur d-ittas ara deg uqerruy-ik, ad s-tiniḍ ukan ad yaɣ yelli-k neɣ lutma kada. Nekkini yusa-d deg uqerruy-iw akkagi. Ad akun-iwalim, nekkini yettas-d deg uqerruy-iw. Tesɛuḍ lutma-k akkagi, yeɛni, ad twaliḍ mu tesɛa lxuluq, tesɛa ddin kada, tesɛiḍ ameddakel-ik mliḥ, mliḥ, mliḥ. Ad s-tiniḍ, wellah ar ukan tmennaɣ, tzemreḍ ma ad truḥ ad s-tiniḍ. Axaṭer mazal matalit netta ur yeǧuz. Ad nwali tura tis snat ɣef Ɛumar ben Lxeṭṭab. Yeḍra annect-agi ɣef Ɛumar ben Lxeṭṭab. Akka i yettwali Abu Bakr Ṣeddiq. وله الحق ad iwali akkagi. Wagi d Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Ma yehder yiwen ɣef Ɛica, ad s-nini wagi d Ṛṛasul, yebɣa ad tili yelli-s d tameṭṭut n Nnabi صلى الله عليه وسلم. Ma yak acu k-yedxel, mačči. Wigad-nni, yeɛni, ttḥewwisen mliḥ, mliḥ. Ih, Abu Bakr Ṣeddiq yebɣa ad tili d tameṭṭut n Ṛṛasul. I keččini, acu d-teskecmeḍ iman-ik daxel? Keččini wali yelli-k, wali weltma-k, wali kada, uma t-tefkeḍ azekka. Iwakken ad texdem lɛaila. Idan, Ṛṛasul sallam, Abu Bakr Ṣeddiq yetmenna ad tili d tameṭṭut-is. Fa Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yeqbel iwakken ad yaɣ Ɛica. كما أراد الرسول صلى الله عليه وسلم بهذا الزواج، amek i d-qqaren lɛulama, أن تكون علاقة الصحابة فيما بينهم، والذين سنسميهم بالخلفاء الراشدين فيما بعد. الرسول صلى الله عليه وسلم, amzun Ṛebbi عز وجل yewha-yas-d lḥaǧa yeḍrun azekka. Acu yeḍrun azekka? Azekka, anwa ay yawin amekkan n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, lxulafa? Amezwaru, Abu Bakr Ṣeddiq. Wis sin, Ɛumar رضي الله عنه, Lfaruq, Ɛumar ben Lxeṭṭab. Wis tlata, Ɛuthman ben Ɛeffan. Wis rebɛa, Sayidna Ɛali ben Abi Ṭalib رضي الله عنه. Rebɛa-yagi, ad ten-id-ijmeɛ Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم بالحكمة الاجتماعية. Uqbel ad uɣalen d lxulafa ṛṛacidin. Uqbel. Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, ur d-neqqar ara yenna-yasen-d kunwi lxulafa, abadan. Ula d Abu Bakr Ṣeddiq, lɛulama qqaren, irumplasa Ṛṛasul di tẓallit kada, walakin lxilafa yeǧǧa-tt akken, iwakken ad yili ccura. Ccura بين الناس. Ṣṣaḥaba i t-yextaren. Ama ad d-nini belli mbeɛd ad d-yas Ɛumar, mbeɛd Ɛali, mbeɛd Ɛuthman, wagi baɛid. Walakin Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم amzun yekteb Ṛebbi ad uɣalen d yiwet la famille. Amek? Ɛumar ben Lxeṭṭab رضي الله تعالى عنه, ad tekcem tura الزوجة الثانية، حفصة بنت عمر بن الخطاب، زوج النبي صلى الله عليه وسلم. Ḥafṣa, كما هو معروف، Ɛumar ben Lxeṭṭab, anwa-t كذلك Ɛumar? Ɛumar ben Lxeṭṭab رضي الله تعالى عنه ad d-yas ddaw n Abi Bakr Ṣeddiq. Yewwi-d nniṣf iṣurdiyen i yesɛa yakk. Yefka-t i Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Yiwwas yenna-yas: "Ya Rasul Allah, ḥemmleɣ iman-iw, ḥemmleɣ keččini, walakin iman-iw uqbel." Yenna-yas Nnabi صلى الله عليه وسلم: "Mazal, mazal ya Ɛumar, mazal liman, mazal ur yewwiḍ anda i ilaq." Alamma asmi d-yuɣal yiwen ubrid, yenna-yas: "والله أنت أحب إلي من نفسي." Yenna-yas: "الآن يا عمر." Tfehmeḍ belli Allah wa Rasul d imezwura. Mbeɛd ad tḥemmleḍ iman-ik. Axaṭer d nutni d ṣṣeḥ, nutni i ɣ-d-iwaran abrid, d nutni i iḍeḥḥan, d nutni d ṣṣaḥaba. وما قبل الصحابة الرسول صلى الله عليه وسلم. Ama Ṛebbi fala, yeɛni, ur nehder ara fell-as, لأنه هو خالق كل شيء. Ɛumar ben Lxeṭṭab, أعز الله الإسلام به. Yerfed Ṛebbi lislam s Ɛumar ben Lxeṭṭab رضي الله عنه. Ɛumar ben Lxeṭṭab d yiwen i iǧehren s ddeɛwa. Iǧher, asmi iruḥ ɣer Lmadina, yenna-as: "Nekkini ur ttuggadeɣ ḥetta yiwen, aql-aɣ ɛla ḥeqq." Yerfed taɛellamt n lislam. D yiwen d-ikecmen ɣer lislam, ikcem-d biquwa. Mačči ikcem-d am ixeddmen kra. Ad yili yesɛa lquwa di lǧehl, lǧahiliya. Ad sen-yini nekkini kada, kada, kada. Asmi yebdu ad yeltazem kada, ila ɣer kada, yuɣal ad yenkamec. Ula ad yeqqim akkenni, ad yenṣer lislam, ad idafeɛ amek akka nxeddem akka ɣef Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, ad idafeɛ ɣef ddin, ad yenkamec, ad yuɣal meskin. Ilaq ad yeqqim qawi. Amek yeqqim Ɛumar ben Lxeṭṭab qawi? عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه كذلك لا بد له من مكافأة. لا بد. إذن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه yesɛa yiwet n yelli-s qqaren-as Ḥafṣa, i d-nenna tezweǧ asmi tesɛa 12 سنة من عمرها. Mi yewweḍ, yeɛni, lḥayat-is, iɛac yid-s الصحابي الجليل 11 سنوات, à l'âge de 22 ans, yemmut. Yemmut urgaz-is في إحدى الغزوات. Mbeɛd Ɛumar bnu Lxeṭṭab رضي الله تعالى عنه ur yebɣi ara yelli-s ad teqqim akken, Ḥafṣa. Nenna-d ma tdipasi 22, 23, Rebbi wacu ad tt-yaɣen. U Ɛumar bnu Lxeṭṭab, am i d-nenna zgelina, yebɣa ad tt-yaɣ yiwen, yeɛni, n ṣṣaḥaba imeqqranen. Di kutub ssira ad tafeḍ belli iruḥ ar Abu Bakr Ṣeddiq. Yenna-yas ad tt-taɣeḍ. Abu Bakr Ṣeddiq qqaren-d ur s-iǧaweb ara. Mbeɛd yerǧa cwiya, iwala Ɛutman bnu Ɛeffan temmut tmeṭṭut-is i yellan d yelli-s n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. وهي رقية. Temmut. Uqbel ad izweǧ akked yelli-s tis snat n Nnabi صلى الله عليه وسلم, iruḥ ɣur-s Ɛumar bnu Lxeṭṭab di lweqt-nni. Yenna-yas: "Atan temmut tmeṭṭut-ik, acu ad d-tiniḍ ukan ad taɣeḍ yelli-agi Ḥafṣa?" Armi d-qqaren lɛulama ssira, yella yettabaɛ Ɛutman bnu Ɛeffan. Mi iwala belli Abu Bakr Ṣeddiq, yeɛni, ur yesɛi ara lmayl i ukan ad izweǧ neɣ ad izweǧ yid-s, yenna-k yettraǧu-t ula di lǧameɛ. Ad yettẓalla, ad yettraǧu ma yekfu. Yenna-k Ɛutman bnu Ɛeffan yetḥerreǧ bezzaf, merra merra yettṭewwil ula di tẓallit. Yesɛa cwiya lḥaraǧ, yeɛni, i wakken ad iruḥ Ɛumar bnu Lxeṭṭab ur s-d-iqqar ara amek zzwaǧ-nni. Xaṭer kul merra yetḥerreǧ cwiya. Lmuhim, iruḥ Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Yenna-yas: "Atan acu yellan ɣef Ɛutman, ad t-tabaɛ, ad truḥu ɣer ɣur-s." Walakin yugi, yeɛni, ur yebɣi ara, iwala ara belli zzwaǧ-agi s yelli Ḥafṣa. Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم iwala-t, ilaq lmukafa'a. Ṣaḥ, ukan ad d-nini Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم tura Abu Bakr yerfeḍ, Ɛumar yerfeḍ. Wagi d imeqqranen, Ɛli bn Abi Ṭalib yella yezweǧ. Yeɛni, akkagi kan, logiquement, iban anwa i ilaqen ad yaɣ Ḥafṣa. C'est la logique des choses. Walakin kunna nruḥ ar ijtimaɛiyen daymen, ad nehder ijtimaɛiyen. Yenna-yas Nnabi صلى الله عليه وسلم, wala acu s-yenna? Yenna-yas: "يا عمر، يتزوج حفصة من هو خير من عثمان، ويتزوج عثمان من هي خير من حفصة." Tagi cwiya d tamsalt, ilaq cwiya ddiqqa kagi, win iggzen ssira d temsalt, win yeẓran ara, ilaq ad ixemmem cwiya. Yenna-yas: "يا عمر، يتزوج حفصة." Ad izweǧ s Ḥefṣa, win i yellan xir n Ɛutman. Yenna-yas: "Ad izweǧ Ɛutman s yiwet xir n Ḥefṣa." Yenna, ifhem Ɛumar bnu Lxeṭṭab, فابتسم. Yenna-yas: "نعم يا عمر." Yenna-yas: "أنا أتزوج حفصة. أنا أتزوج حفصة، وعثمان يتزوج رقية." Yelli-s-nni tis snat. ورقية أفضل من حفصة. Idan atan yejmeɛ-d sin n lxulafa. Lmukafa'a zaid ijmeɛ-iten-id. Xulafa Racidin uqbel ad uɣalen d lxulafa. Abu Bakr Ṣeddiq wa Ɛumar ibn Lxeṭṭab رضي الله تعالى عنهما. Anwa i d-yeqqimen? Ɛutman akked Ɛli bn Abi Ṭalib. Ɛutman atan nwala ijmeɛ-it-id Ṛṛasul. Yefka-yas أم كلثوم، البنت الثانية، بعدما ماتت رقية. Idan atna tiḍulan irkul, ad twalim amek. Ɛli bn Abi Ṭalib, ulac win yeẓran ara belli yuɣ Faṭima. Tin iḥemmel aṭas, aṭas, aṭas Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم، الذي كان يقول: "فاطمة جزء مني أو بضعة مني، من آذاها فقد آذاني." Faṭimat Zahra, mačči ayen kan Faṭima. Iḥemmel-itt aṭas, aṭas Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Qqaren-d lɛulama ma yella, ma d-tekcem s axxam, yettbedda, يقبلها ويضمها إليه. Faṭima رضي الله عنها. Idan Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم ijmeɛ-d lxulafa Racidin arbɛa, yerra-ten d la famille ijtimaɛiyan. D la famille. Uqbel ad uɣalen d lxulafa Racidin. Sin yezweǧ s yis-sen, d Abu Bakr akked Ɛumar, sin yefka-yasen, Ɛutman akked Ɛli. Yejmeɛ-d la famille. Xulafa Rracidin, rebɛa. Anda akka i teḍra tagi tarix-agi?